Hola chicas, ya estoy de vuelta. Después de hacer ejercicio en la mañana me pasé a cambiar, me arreglé un poco, me hice este maquillaje y me puse a hacer algunas cosas aquí en la casa como lavar, doblar ropa y estar un rato con los niños. Ya realmente ya es tarde ahorita y ahorita estaba doblando un poco de ropa y estaba viendo una película y unos de mis niños me pidieron algo de comer y les voy a hacer unas quesadillas de queso, así que vamos a ver algo que le voy a preparar a ellos de comer. Como ven chicas, aquí les estoy preparando la quesadilla de queso. Yo utilizo esas tortillas de harina, chicas, para prepararle la quesadilla y adentro le pongo queso mozzarella rallado, es el que utilizo, el que se derrite, y en el comal es donde yo se las preparo a ellos. Normalmente se comen una de este tamaño, los más pequeños, y ahí se la estoy preparando. Cuando estábamos viendo la película, mi niño, el de 10 años, picó manzana y me dice para él y para mí, pero le puso mucho picante. Miren chicas, miren qué tanto le puso de picante que no me la terminé yo toda porque realmente estaba demasiado picante y como que dije no. Y él sí se la terminó su plato bien lleno, se hizo así, pero yo no me la pude terminar porque no, le dije que no, que estaba muy picante. Él la picó en pedacito y le echó chilito, pero también le puso salsa Valentina, por eso está más picante. Y ahorita que me la estaba picando aquí, estaba comiendo nuevamente. Realmente es tan rica, pero sí, está un poco picante. Ya le serví, pero también le estoy calentando, ya que ayer hice atole de arroz con leche, o como lo conozcan, arroz con leche. Yo en México lo conozco como atole de arroz. Y hice ayer y ahorita me quedó y ahorita se lo estoy calentando porque les gusta también, para que ellos también ya se lo terminen y lo tomen, y simplemente se lo estoy calentando para dárselo. El arroz con leche, chicas, ya se los calenté y yo lo conozco como atole. Es arroz, leche y canela y azúcar o piloncillo también le ponen, y a ellos les gusta mucho porque es una bebida endulzante. Tal vez después les pase la receta como lo preparo. Aquí continuamos chicas, ya los niños terminaron de comer hace un rato y ahorita salieron afuera al patio a jugar un rato. Y les quiero mostrar algo que nos pusimos a limpiar allá afuera ayer. Y ya se va viendo mejor, se está limpiando poco a poco en la parte de atrás de la casa porque se necesita un poco más de limpieza y se va poco a poco construyendo. Pero les voy a mostrar un poquito de lo que se hizo ayer. Muestro, aquí ayer mi hijo se puso a organizar todo este cuartito que tenemos y se puso a cortar la yarda y arregló todo esto. Aquí estuvimos, porque yo también, y estuvo arreglando ahí, estuvimos echando la tierra para que se acomodara todo. En el pasillito le hizo, pero le pusimos 4 bloques más aquí para que no se haga tierra, porque esa puerta va para afuera de la casa. Y esto se quedó así. Ahorita no hay pasto, pero ya se quedó un poquito mejor. Para mí se me hace un poquito mejor. Y ahí le estuvimos cortando toda la hierba mala que tenía. Y ya va agarrando asunto la cosa de acá atrás. Quitamos todo, había mucha basura y quitamos todo. Y toda la basura que estaba acá la amontonamos en esta parte, que ahora va a tocar tirarla, pero ya está en un solo lugar. Aquí pusimos todo esto. Va a traer un camión y se va a tirar toda esta basura que está aquí, y ya se va a ir viendo mejor.
más limpio, pero tenemos mucha leña. Realmente sí hay mucha leña. Allá todavía hay árboles y ahí hay troncos. Realmente cuando llegamos a esta casa estaba llena de árboles, y poco a poco se va limpiando y poco a poco se va organizando esto. Quería mostrar esta estatua que tengo aquí, que me la trajeron así ya toda manchadita, pero estoy pensando que las voy a pintar. ¿Ustedes qué creen, chicas? Las voy a pintar y se van a ver bien bonita. Les voy a hacer un video cuando las pinte para que ustedes vean qué hermosa van a quedar estas figuras que me regalaron. Me gustaron mucho, pero ya las lavé, pero igual ya están manchadas y ya la pintura que tiene ya es vieja. Entonces yo las voy a pintar y aseguro que van a quedar bien hermosas. Bueno, chicas, continúo aquí en la parte de atrás de la casa, donde les estaba mostrando lo que hicimos el día de ayer. Pero con esto me despido, mis chicas. Después les estaré contando poco a poco cómo se vaya arreglando esta casa en la parte de atrás. Realmente necesita mucho arreglo todavía en la parte de atrás, pero tengo esperanza que poco a poco se va a ir mejorando todo el asunto. Y ahorita aquí voy a estar con los niños. Vamos a hacer fuego. Ya traen trozos de leña. Y aquí tenemos un lugar para quemar la leña, y aquí vamos a estar. Ellos aquí, los tres más chiquitos, están conmigo ahorita solamente, los dos más grandes no están. Así que ahorita vamos a hacer fuego, vamos a hacer lumbre aquí afuera y me voy a tomar un cafecito y aquí vamos a estar un rato. Regreso, chicas, estoy aquí en el patio tomándome un café. Mi niño prendió lumbre y sí la logró de hacerlo. Yo estaba aquí con él y él lo hizo solito, el de 11 años. Y aquí seguimos, aquí estamos sentadas tomando el café mientras ellos andan jugando a la escondida. Al escucharlos como ellos andan jugando a la escondida, me acuerdo cuando yo jugaba a la escondida cuando era una niña. Pero me da risa porque ellos cuentan hasta el número 50 y de ahí los más grandes le hacen trampa a los más pequeños, porque mandan primero al pequeñito y nada más están mirando dónde se va a esconder y luego lo encuentran. Mientras los grandes les digo que no abusen, pero igual ellos siguen jugando aunque encuentran más primero al pequeñito. Y yo estoy aquí afuera, sigo mirándolos mientras ellos están. De repente salen enojados, salen discutiendo, ya hacen llorar más al más pequeño. Pero bueno, ellos siguen divirtiéndose. Y qué mejor que anden acá afuera en el patio, que simplemente se pasen viendo televisión, chicas. Y mientras yo estoy sentadita aquí, ellos ahorita ya andan jugando ahora pelotas. Andan jugando pelota por allá. Y yo sigo aquí. Ya realmente ya es tarde, chicas. Ya aquí son como las 6 de la tarde. Ya está atardeciendo. Ya el sol se va metiendo. Pero todavía está claro. Realmente está claro. Todavía no está oscuro. Realmente se mira muy bien. Y miren cómo ellos andan allá como chivitos jugando. Ellos son los más que andan allá afuera. Ellos mismos se aguantan. Andan jugando con la pelota. Bueno, mis chicas, yo me despido con esta fogata aquí, que les dejo. Aquí voy a seguir con los niños afuera un rato más.
mientras ellos andan jugando por ahí y yo aquí sentadita descansando un poco y al mismo tiempo mirándolos como ellos andan jugando la niñez, disfrutar que ellos pueden disfrutar su niñez. Y me pongo a pensar cómo ellos se divierten sin ninguna preocupación, sin ninguna, como si nada. Qué libertad ser niños que no tienen preocupaciones de nada. No como uno de adultas, chicas, que tantas cosas a veces se pone a pensar y me reflejo con ellos cuando andan de niños jugando, se divierten, brincan, corren. Con razón dicen que uno nunca tiene que dejar de ser un niño, porque el niño se cae y se vuelve a levantar como si nada, llora y se vuelve a parar y comienza y sigue jugando, no se queja o no se queda tirado, sino que siguen jugando, porque yo lo veo a ellos que andan jugando, corriendo, a ratitos se pelean, pero a ratitos se les olvida y continúan jugando entre ellos mismos. Al ratito ya está llorando uno, se contenta, al rato ya se cayó uno, se desangró la rodilla, pero se vuelve a parar y al ratito lo invita el otro a jugar y continúan jugando, chicas. Y a veces eso es bueno, porque a veces tristemente cuando somos adultos no hacemos nada de eso. Si nos hacen algo, nos enojamos o el orgullo y nos quedamos ahí. Y ellos como niños no. Y a veces tristemente nosotros ya perdemos ese niño que llevamos dentro y nos volvemos totalmente adultos y también no se nos hace tan fácil resolver las cosas. Nos cuesta un poco más por el orgullo, resentimiento, por tantas cosas, chicas. Al verlos a ellos cómo juegan, cómo se divierten, me pongo a pensar bastantes cosas, chicas, bastantes cosas que uno como adulto a veces olvida. Mis chicas, con esta reflexión las dejo. Bendiciones, hasta pronto.